Eus bet an dra-se war ar yezh. Daoust hag an dra-se n'eus un dra bennak da welet gant ar fed ma n'o deus ket ar gerent komzet brezhoneg gant o bugale. Setu ar pezh unan fin bez' e c'hellfen kaozeal diwar-benn an dra-se e-pad eurvezhioù peogwir 'm eus ur bern traoù da em eus dastumet hein, met en dindan un nebeud gerioù kea. Abalamour da skol eo deuet ar brezhoneg da vezañ gwelet evel ur fazi. Peogwir an dra-se a vez gwelet ha tout an dud a lavar an dra-se e oa ur fazi kaozeal brezhoneg, une faute, commettre une faute, hein, pe une erreur. Da lavaret eo bet sanket e-barzh spered an dud e oa kaozeal brezhoneg ur fazi. Bon, da c'houde eo diaes hein, dont en-dro gant bon. Abalamour da skol eo bet komprenet e vezer puniset betek kaout bac'hajoù pa gomzer brezhoneg. Hein. An dra e oa memestra al liamm brezhoneg bac'hajoù. N'eo ket gwall vat ivez evit reiñ c'hoant d'an dud da gaozeal brezhoneg. Hein. Abalamour da skol 'z eus bet roet maez d'ar vugale eus o yezh. Hein, bon, peogwir evel-just ar re a gaoze brezhoneg a veze lakaet da vezañ plouket, da vezañ warlerc'hiet, penaos ya, ne, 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 bon, ur bern testenioù a ra kaoz ivez deus etre bugale ar bourk ha bugale war ar maez, peogwir ar re war ar maez a gaoze brezhoneg, ar re er bourk a gaoze galleg, hag ar re er bourk a re fae war ar re a-ziwar ar maez, hag hag e, bon, hag e veze plantet quoi. Setu kaozeal brezhoneg a oa bezañ warlerc'hiet, bezañ plouk, hag an dra-se he deus roet maez d'ar vugale d'ar poent-se, d'ar vugale a zo deuet da vezañ bras da c'houde ha da gaout bugale o-unan. Abalamour d'ar skol eo bet boazet ar vugale da gaozeal galleg hag o deus digaset ar yezh d'ar gêr. Peogwir ben evel-just komzet e veze brezhon galleg er skol, 'barzh ar c'hoarioù e veze kaozeal galleg ivez peogwir war ar c'hourt e veze kaozeal galleg. Hag a-benn ar fin ar vugale zo komañset da gaozeal galleg kenetrezo hag ec'h en em gavent en-dro da gêr ben en em lakaat da kendalc'her da gaozeal galleg hag a-nebeudoù ar gerent zo en em lakaet da gaozeal galleg ivez. Setu an dra neus ar yezh, ar galleg neus en em zilet e-giz-se dre ar vugale o tont en-dro deus ar skol. Ha neuze ez eus un dra all hag a zo din-me a zo pouezus, hein, important. Abalamour da skol 'z eus ket ar vugale n'o deus ket desket lenn na skrivañ ar brezhoneg ha neuze o deus komprenet e oa izeloc'h ar brezhoneg eget ar galleg peogwir ne oa ket ur yezh skrivet ha ne hag ouzhpenn ne servije ket ne servij ne servije da netra evit kaout ur vicher, evit kaout ul labour. Gant ar brezhoneg petra c'heller ober goro-saout hag reiñ boued d'ar moc'h. Met 'z eer ket a-bell gant an dra-se. Hein. Ma peus ma ne vez ket roet deskadurezh e yezh an dud, ben ar yezh-se 'benn ar fin ne servij ket da galz a dra hag an dud a zo a vez bountet e-giz-se da zilezel o yezh. Hag e bon 'barzh an testenioù, met war an ar c'hwec'hkant testeni evel-just 'z eus bet ur bern traoù, met ar pezh a lavar ar pezh a lavar an dud, re a boan hon eus bet da zeskiñ galleg. Setu hon eus kavet gwelloc'h deskiñ galleg diouzhtu d'ar vugale evit ma vije aesoc'h dezho. Re omp bet puniset. Setu n'o doa ket c'hoant e vije puniset o bugale dezho o-unan da c'houde quoi hein. Plouked ha diwarlerc'hiad zo bet graet a ouzomp hein. Plouk, setu, fez de plouk. Ar re a vez hon eus bet. An dra, an dra a zo doun e-barzh spered an dud. Hag bon, un dra, ur wech edon e kostez pelec'h edo deja war ar gourre aze da vro Jean-Luc. Non, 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 uheloc'h Plougar, tro vro-se, ya. Hag e oa bet aozet un emvod, ur vodadenn, fin bodet meur a hini, meur a meur a a re en oad quoi à peu près, asambles dime d'ober goulennoù outo quoi, hag e oa matre o c'hwezan ket un hanter zousennad pe un deg a dud. Ha setu 'm eus roet va listennad goulennoù eh d'an dud da respont quoi, daoust ha bon pelec'h oc'h bet e skol, e peseurt bloavezh, daoust hag e peus bet ar simbol, hag all, hag all, hag all. Setu, bon, e fin ar goulennoù e c'houlennen digato, bon, ben miret 'z eus bet, peus ket bet droad da gaozeal brezhoneg er skol, puniset oc'h bet, hag all, hag all, hag all, lod o doa bet ar simbol, daoust hag an dra-se 'neus merket ac'hanoc'h? Bon, hag an holl, oh non, penses-tu, oh non, on a zo kozh bremañ, oh non, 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 on a un trabet, bon. Ha bon. Ah bon, n'oc'h ket bet merket Non, non, n'omp ket bet merket an dit alato, ni oar, ni oar galleg bremañ. Bon. Ha c'est bon, da c'houde e c'houlennan atav neuze, ha me n'ho peus ket desket, daoust hag ho peus desket brezhoneg d'ho pugale? Oh non, alato tate, oh, 'vijemp ket aet da zeskiñ brezhoneg da vugale alato, petra, oh alato. Hag e hag aze neuze e ran bon, hein, eñ font deux, ah bon, n'oc'h ket bet merket? Ha padal n'ho peus ket desket brezhoneg d'ar vugale, met perak neuze ma n'oc'h ket bet merket? Hag aze neuze e welan ar spered o treiñ aze hag an holl bout kwa a denne perak kwa hag bon an dud a oa nec'het a ouient ket petra da lavaret. Hag a-benn ar fin memes tra int komañset da lavaret oh ben he ma vijemp bet oh alato deskiñ brezhoneg d'ar vugale aze vijemp bet plouket o veze ket graet 'oa ket ar c'hiz alato 'giz ma vije un dra dreistnaturel kwa fin alato 'vijer ket aet da zeskiñ brezhoneg d'ar vugale. Hag aze ez eus unan 'oa ket lavaret kalz a dra, eñ 'oa bet da Saint-Paul hag a-greiz-tout en deus lavaret ur frazenn 'neus merket ac'hanon hag en deus lavaret din met m'hon eche bet desket brezhoneg d'ar vugale da poent-se e vijemp bet div wech peizant hein, div wech peizant. Da lavaret eo bezañ peizant deja a oa bezañ gwelet 'vel ur plouk hein, d'ar poent-se. Setu Kaozeal brezhoneg d'ar vugale ouzhpenn, met an dra e oa bezañ div wech peizant. Ar pezh a oa spontus, an dra a signifie ben bezañ war-lerc'h quoi, hein, bezañ paourkaezh peul aze, ha nije graet an dra bet he vuhez. Setu setu eo ur respont, unan deus ar respontoù pennañ em eus kavet. Perak n'o deus ket an dud desket brezhoneg d'o bugale? Peogwir ez eus bet roet maez dezho deus o yezh, deus o sevenadur, deus o c'hultur, deus ar pezh edont, deus o identelezh, hein, ez eus bet diskouezet dezho edont nebeutoc'h eget fin tud ijel kwa. Hag e hag e forzh da lakaat anezho ijeloc'h, ben den ebet n'eus c'hoant da chom ijel, hein. Setu an dud war ar maez 'giz e lec'h all o deus bet c'hoant da gaout ur vuhez gwelloc'h, setu o deus soñjet ben gwelloc'h Da ankounac'haat ar brezhoneg a-benn ar fin. Nompas deskiñ brezhoneg d'ar vugale. Ni a, ni a c'hell kendelc'her da gaozeal brezhoneg kenetrezomp, met ar vugale, arabat dezho, arabat deskiñ brezhoneg dezho peogwir an dra-se a vezo fall evit o buhez war-lerc'h. Ha setu penaos ar re a zo ganet war-lerc'h ar brezel ez eus ur jenerasion pe ziv aze n'o deus ket desket brezhoneg gant o bugale hag ur bern o deus keuz ne vije ket bet graet. Hag alies eo bremañ an trede jenerasion Eh ben, int-i a lako bugale 'ba za skolioù Diwan pe divyezhek pe forzh petra pe pe ar re gozh bremañ en em lak da gaozeal brezhoneg gant ar re gant ar re ar vugale quoi gant ar re yaouank peogwir 'z eus bet kollet ur jenerasion pe ziv quoi. Setu. Un nebeud videoioù e c'hellan diskouez.